Croeso nôl ato ni, Sioned Williams sy'n ymuno ni nawr, a'i barn hi am y 10 gyfrol sydd wedi cyrraedd rhestr hir llyfr y flwyddyn. Croeso ato ni, Sioned. Diolch yn fawr. Wel, beth yw'ch argraffiadau chi felly o'r 10 sydd wedi cyrraedd y brig? Wel, mae'n restr eitha diddorol, fel mae pobl wedi sôn. Dwi'n meddwl beth sy'n fwyaf trawiadol falle amdano fe, yw bod 5 o'r 10 cyfrol sydd ar y rhestr yn gyfrolau cynta gan awduron. Chi'n gwybod, dyma'i cyfrolau cynta nhw. Chi'n sôn am Man Esgyrn Sian Owen, Trydydd Peth Sian Melangell Dafydd, Llwybrau Haf Llywelyn, Banerog Hywel Griffiths. Mae yna lot ohonyn nhw sy'n galonogol dros ben yn diwedd. Chi'n gwybod, mae'n dangos bod yna fwrlwm ac o ran barddoniaeth a nofelau. Chi'n gwybod, gan y to ifanc... Yn hwb iddyn nhw hefyd, yndi? O, ydy. A mae hefyd, achos chi'n modd, ddim ar chwarae bach ych chi'n cyrraedd rhestr hir y llyfr y flwyddyn. Felly mae nhw hefyd yn dangos bod yna waith o safon yn cael ei gynhyrchu gan y to ifanc, ynddo fe? Os yna gyfrolau sydd wedi disgwyl gweld sydd ddim yn bresennol yma? O, ambell un. Mi'n gwybod oedd Owain yn sôn yn gynharach yn dod am y llyfrgell Fflir Dafydd. Dwi'n meddwl bod un o'r nofelau ore sydd wedi bod yn y Gymraeg ers tro, ac wrth gwrs wedi ennill gwobr Daniel Owen. Hefyd, Dalar Llanw, John Gower, sydd yn gyfrol gyntaf iddo fe yn y Gymraeg, a o'n i'n siomedig braidd, achos dwi'n meddwl bod honna hefyd yn gyfrol dychmygus ffres iawn, chi'n gwybod. Ar un arall, falle, y dŵr Lloyd Jones enillodd am ei gyfrol Saesneg rhyw 2 mlynedd yn ôl, Mr Cassini, ond y dŵr oedd ei nofel Gymraeg gyntaf fe, hefyd pwnc diddorol, pwnc amgylcheddol ag arddull gyfoethog iawn. Pam ti'n meddwl? Wel, am o'n i'n dod lawr i chwaith yn diwedd. Mae'n debyg oedden ni'n clywed Branwen neithiwr yn sôn yn doeddwn ni rhyw fath o gyfaddawd mae rhestr yn mynd i orfod bod. Ych chi'n gwybod, Elnor, chi wedi bod yn feirniad, chi ddim yn cael dewis eich ffefrynnau. Mae'n gorfod bod yn rhyw fath o gyfaddawd yn y pen draw. Ydy. I chi yn magu Cymru, John Davies fyna a Marian Delyth, cyfrol hardd, diddorol, ond nid dim, chymod fel arfer, mae'r llyfrau yn ymwneud â'r lluniau'n benna, ond dim yn wir fan hyn, ydy? Nadi, ac y gweud gwir, mae'n ddewis eitha anarferol ar gyfer rhestr llyfr y flwyddyn, achos fel arfer gweithiau creadigol neu weithiau swmpus hanesyddol, hunangofiannol ac yn y blaen. Mae yna criteria eitha rheol, eitha tyn gan yr Academi yn hyn o beth, a ddim popeth sydd yn gymwys. Mae'n rhaid i gyfrol dyrchafu ansawdd ysgrifennu yn y maes os nad yw'n waith creadigol. Ond dyma beth ych chi'n cael yn y fan hyn, dwi'n teimlo, achos mae yn gyfrol gampus mewn sawl ffordd. I ni gyd yn gwybod yn dyn ni am ddawn John Davies fel hanesydd, ond yn y fan yma, wrth gwrs mae'r lluniau yma yn y tegu'r cyfan, y lluniau hyfryd yma gan Marian Delyth o Gymru, ond mae'r detholiad yma mor ddiddorol, y cysyniad tu ôl i'r llyfr, allai lot o bobl wedi sgrifennu rhywbeth fel hyn. I ni wedi gweld lot o bethau fel hyn, falle am Gymru yn yr iaith Saesneg, ond nid yma Gymraeg, a mae'r prosiect sydd gan John Davies fan hyn, dwi'n teimlo, yn hynod o ddiddorol ac yn llwydd heiddi fod ar y rhestr, achos beth sy'n mewn gwirionedd yw hanes cymdeithasol neu rhyw fath o lyfr taith gan dywysydd gwybodus a ffraith iawn. A mae fe hefyd yn tynnu sylw at lot o bethau llefydd anarferol. Chymod, i ni'n cael yn ogystal â Caernarfon ag y llefydd hardd yma sydd gyda ni, llefydd o Sain Ffagan, Castell Coch, Rhai Amlwg. Mae hefyd y Pentrifan, i chi'n cael Cwmbran, y Bari, Blaenau Ffestiniog, Mynydd Paris, chymod, Ynys Môn. A hynny achos bod John yn gweld ynddyn nhw bwysigrwydd falle dyn ni ddim yn gweld yn y llefydd yma gymaint. Ie, mae pob lle a'i stori yn y bôn. Oes, wel mae rhai o'r ffeithiau, chi'n gwybod, mae yna ffaith hynod o ddiddorol am bont gysylltau sydd wrth gwrs yn safle treftadaeth y byd erbyn hyn. A John Davies wrth gwrs yn hanesydd cenedlaetholgar yn diwe, a ni'n gwybod am ei safbwyntiau fe ar hanes Cymru, ond mae fe'n dweud, chymod, yn ddifyr iawn, sef e ddim am awydd Lerpwl am ein dŵr, sydd wrth gwrs wedi bod yn rhywbeth mor allweddol yn ein hanes ni fel cenedl, bydde pont cysylltau wedi cael ei dymchwel. Trawiadol. A mae fe'n sôn, Bryn Mawr, ymlaen y Gwent, yw'r dref uchaf ym Mhrydain. Wel. Chi'n mo? Na, a wy'n dod yn weddol agos at yr ardal na, chymod, o'n i'n gwybod ni. Felly, chymod, chi'n dod ar draws y pethau yma, dro ar ôl tro drwy'r penawdau, a fel ni'n gweud, wedi cael ei sgrifennu hefyd, mae'r arddull yn fywiog iawn, chymod. Mae fe'n dechrau sôn am Ferthyr Tydfil gan dweud, fi'n colli ymynedd braidd wrth ddechrau disgrifio Merthyr Tydfil. Chymod, dyna sut mae'n dechrau, achos bod yn dwlu ar y lle, mae fe'n teimlo bod nhw ddim wedi gwarchod eu treftadaeth nhw.
O, wel, diddorol iawn. Diolch yn fawr iawn i chi, Sioned, a fydd i yn ddifur i weld pwy fydd yn dod i'r tri nawr te, rhestr fer, de. Diolch i chi. Ie, neis i weld i, diolch yn fawr iawn.